Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Hamutuk ho ha'u Lita Zibelita iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka husi área desportivu ninian. I ita sei ko'alia kona-ba preparasaun husi Federasaun Karate-Do Timor-Leste hodi kompete, hodi bá partisipa iha Asian Championship ne'ebé sei hala'o iha Tailándia. No oinsá sira-nia preparasaun, marka ona prezensa iha ami-nia estúdiu mini Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka, Sekretáriu Jerál Federasaun Karate-Do Timor-Leste, Señór Carlos Araújo. Benvindu, señór. Obrigadu. Sin, hanesan ita hatene katak Karate-Do Timor-Leste, i Karate-Do hanesan mós modalidade desportivu ida ne'ebé durante ne'e halo mós ninia dezenvolvimentu, i liuliu ba iha nia be atleta sira. Sin. Maibé molok ita tama ba iha ne'ebá, ha'u hakarak hatene de'it oinsá progresu ka dezenvolvimentu ba iha modalidade desportivu Karate-Do ne'e rasik, i liuliu iha Timor-Leste. Faz favor. Di'ak, obrigadu ba média Timor Post, no mós ba alin-na'in sira iha Timor laran tomak sira. Karate Timor-Leste ninia moris hahú kedas tempu Indonézia, maibé depois de ita ukun-an iha 1999, ita komesa hahú, komesa forma fali oinsá mak bele dezenvolve karate Timor-Leste nian. Entaun to'o ohin loron ita karate dezenvolve munisípiu 13, ne'ebé maka iha Timor laran tomak. I husi hahú kedas ne'ebá ita partisipa modalidade sira-ne'e partisipa iha eventu internasionál sira hanesan Asian Games, SEA Games, ne'ebé maka ikus liu tinan kotuk iha partisipa iha Hangzhou, Xina. Ne'e maka ita-nia atleta sira ne'ebé maka la'o ba to'o agora. Sin. Sin, husi eventu hirak ne'ebé be husi atleta Karate-Do nia partisipa tiha ona, oinsá sira-nia prestasaun ne'ebé sira hatudu, i liuliu be konsege hamorin be nasaun Timor-Leste iha ema nia rain, i karik mós sira bele, sira hetan be medalla ruma, osan-mean karik, ou preta karik ka. Ya, obrigadu barak. Depois de ita ukun-an, ami partisipa primeira vez iha Malaysia, ne'e ita konsege hetan medalla ida, ne'e atu dehan katak medalla ne'ebé maka tama Timor-Leste, só Federasaun Karate mak oferese uluk. Depois ita mós hetan to'o agora medalla ne'ebé maka ita hetan iha rai-liur hamutuk por volta de 95 medallas. Wow. Kompostu husi medalla osan-mean, osan-mutin, osan-metan. Ne'e depois de ita ukun-an, Depois de ita ukun-an, ne'e. Tempu to'o agora ami hetan ona medalla maka hanesan ne'e. Depois iha parte 90, eh? 90 e tal, 90. Medalla kompostu husi medalla osan-mean, osan-mutin, ho osan-metan. Ne'e mak ita hetan, ne'ebé mak ita atleta sempre partisipa iha eventu sira liuliu ita-nia nasaun viziñu, Indonézia, ne'ebé mak ami sempre partisipa. Iha eventu hirak ne'ebé sira tuir ne'e eventu saida-saida karik? Iha eventu sira ne'ebé sira tuir ne'e, liuliu ba cup, bolu dehan Belu Cup, fronteira iha Jakarta, ida-ne'e maka universidade nian, ne'e sempre partisipa, i hetan bele susesu. Oke, totál atleta Karate-Do iha Timor-Leste daudaun ne'e hira? Tuir ami-nia database ne'ebé ami iha, iha, em geral, iha Timor-Leste, ami por volta de 4000 pessoas. 4000 pessoas. Ne'e ema ne'ebé mak partisipa, pratika karate. Maibé atleta ne'ebé federadu por volta de cento e tal. Cento e tal. Sira-nia preparasaun, preparadu atu tuir kompetisaun, ne'e? Kompetisaun ruma, sin. Nasionál ou internasionál? Sin, nasionál, internasionál, sin. Agora, husi be 400? 4000 e tal. 4000. Husi 4000. Depois iha be 100 tal mak be prepara sira ba iha be eventu nasionál no internasionál sira. Husi hirak ne'e ne'e feto na'in hira? Atleta feto iha? Até agora, se ninia klaru kona-ba feto hira mane hira, ne'e ladún, em geral, la hatene, tanba ne'e kada munisípiu ne'e, serteza, sin, la serteza, maibé ba sira ne'ebé afilia, iha sira ne'ebé maka preparadu ne'e, ne'e cento e tal ne'e kuaze hanesan, tanba klase ida nian, ne'ebé kuaze hanesan ne'e. Prepara ba sira ne'e sa bolu, sira ne'ebé maka iha parte oin, parte kotuk, sira ne'e maka agora preparadu. Ne'e kompostu husi ninia kategoria kadet, júnior ho senior. Oh, ne'e mak sin. Entaun iha karate-do ne'e, iha nia kategoria, la'ós be atleta ida foin tama, depois haruka nia be ba partisipa kedan iha eventu ruma ne'e, lae? Sin, eventu ne'e iha ninia kategoria rasik, eventu ba kadet ne'e kompostu husi labarik ki'ikoan, 12 até 15, ne'e mós kadet. Depois de júnior ne'e husi 16, 17. Depois senior ne'e 17 ba leten mós senior. Ne'e ninia kompetisaun nasionál ho internasionál ne'e, ninia kategoria la hanesan. Kuandu ba de'it kadet ba labarik, labarik de'it, ba júnior, júnior de'it, ba senior, senior. Ne'e ninia jogu ne'e iha ida-idak nia kategoria. Iha ninia kategoria, sin, nia be klase. Ya, klase, klase, oh, be sin. Tuir mós idade hotu. Ya, tuir idade. Sin. Depois be iha mós informasaun katak husi parte be Federasaun Karate-do Timor-Leste ne'ebé mós be agora preparadu tiha ona hodi be haruka ita-nia atleta balun hodi ba partisipa iha kampeonatu internasionál iha Tailándia ninian. Karik ita bele esplika uitoan kona-ba preparasaun saida de'it mak durante ne'e be husi parte be federasaun halo ona molok ita-nia atleta sira-ne'e ba tuir kompetisaun ida-ne'e. Di'ak, hanesan organizasaun desportu, liuliu ba karate, ne'ebé maka sai membru ba Ázia, Sudeste Aziátiku ne'e, ita iha devér tenke partisipa. Ne'e kada konvite tenke partisipa iha ne'ebá. Tanba ne'e maka foin daudaun iha fulan kotuk, ami simu ona konvite husi Southeast Asian Karate Federation, ne'e ba championship, ne'ebé maka sei hala'o iha Tailándia, iha 22, 24 ou 26. Tanba ne'e oras daudaun ami prepara atleta na'in-rua, ne'ebé maka atu ba partisipa eventu ne'e. I oras daudaun sira iha hela preparasaun ba tékniku ho oinsá mak atu fight ne'e. Ita-nia treinadór balu maka fó treinu hela. No oras ne'e ami mós oinsá maka buka dalan oinsá atu bele partisipa iha eventu tanba ita presiza fundus para bele apoiu sira ba. Ne'e oras ne'e ami konsege hetan ona osan husi apoiu husi instituisaun balu ne'ebé maka ho atleta rasik, inan-aman rasik, ho ami rasik, tanba ne'e obrigasaun ami tenke ba, karik ida se la ba, orsida sai membru ne'e, ita ema bele parte tiha iha klaran. Kuandu la partisipa ativu, eh? Obrigasaun, obrigatóriu, tenke partisipa, sai membru, tenke partisipa. Sin, ko'alia kona-ba orsamentu ka be finanseira ne'ebé durante ne'e ita-boot sira mós konsege haruka ona be atleta lubuk ba partisipa hanesan ohin be mensiona katak. Durante ne'e ita-boot sira hetan be orsamentu husi parte governu, ou ne'e husi federasaun, ou husi doadór balun de'it, ou kontribuisaun husi inan-aman be atleta sira de'it? Di'ak, durante ukun an besik mai até agora, ami-nia proposta, Federasaun Karate nian rasik, kuandu partisipa eventu internasionál, ami nunka hetan apoiu governu. Esforsu saida mak federasaun halo maka ami konsege ko'alia ho kompañia sira, liuliu kompañia timoroan, ne'ebé maka hotu-hotu Timor hatene katak oka laran di'ak, ne'e mak sempre apoia ami. Depois maka inan ho aman, atleta rasik, ho estrutura federasaun sira maka hanesan buka oinsá maka bele haruka la basi ba tuir. Tanba ne'e maka hahú ita ukun an besik mai, jogu federasaun nian rasik, ba internasionál ne'e, ne'e ami buka rasik. La hetan apoiu governu. Mezmu ke ne'e ami la La ezije? La ezije para atu tenke fó, kalau fó, la fó, la problema. Maibé karik tanba ita-boot sira la hato'o proposta, ami hato'o ba resposta maka katak dehan la iha, seidauk iha osan, prontu, ami mós la dependente demais ba, ami tanba obrigasaun hanesan membrus, ami tenta oinsá mak bele ba. Mezmu atleta ida mós tenke ba. Tanba ne'e sai membru ne'e tenke partisipa eventu sira hanesan ne'e. La sai membru ne'e sai de'it, depois la partisipa ne'e labele. Tanba ne'e maka la marka prezensa, sin, eventu be prezensa ne'e reprezenta Timor-Leste. Loos. Karate ba, la'ós reprezenta karate, karate de Timor-Leste, loos, sin. Lori bandeira Timor-Leste ba, reprezenta governu estadu ne'e mak ba. Tanba ne'e maka ami la dependénsia demais ba governu, karik ida-ne'e maka ami halo. Entaun durante ne'e be ita-boot sira hetan be doasaun orsamentu ne'e husi be maluk emprezáriu timoroan hanesan ohin dehan be oka. Sin, loos. Ne'e de'it, aleinde ida-ne'e karik mós husi be NGO ruma ne'ebé fó apoiu orsamentu. Ami, naturalmente, ema ne'ebé maka timoroan ne'ebé maka apoia ami ba liur ne'e maka úniku señór Oka Laran Di'ak. Nia maka sempre fó apoiu ami. I no inan-aman sira rasik, tanba inan-aman mós iha espíritu di'ak hakarak oan sira la'o di'ak, dezenvolve sira-nia talentu ne'e. Entaun sira mós kontribui atu dezenvolve desportu iha Timor-Leste, liu karate, bele lori reprezenta nasaun Timor-Leste ba rai seluk. Ne'e mak ami halo. Se ko'alia kona-ba reprezenta nasaun, signifika katak ne'e governu sira tenke hola parte mós. Maibé realidade be husi ukun an to'o ohin loron, Federasaun Karate-Do, bainhira kuandu ninia atleta bá partisipa iha eventu ruma nasionál, internasionál, governu seidauk fó doit metan ida. Sin. Naturalmente, kalau ba kampeonatu nasionál, apoiu, hetan apoiu. Ne'e apoiu. Maibé internasionál rasik, hanesan Federasaun Karate nian rasik, ami nunka hetan. Maibé ba jogu sira multi game, hanesan SEA Game, Asian Game, ne'e ami parte ne'e liuliu, ne'e liuhusi organizasaun ida ho naran Komite Olímpiku. Ne'e mak Komite Olímpiku. Ami bá. Mas úniku ami-nia rasik, federasaun nia rasik, maka ami seidauk hetan apoiu husi governu. Bainhira ami partisipa ami eventu rasik importante hanesan ne'e, ne'e ami seidauk hetan. Maibé karik mós tanba be atleta sira ne'ebé bá ne'e, tanba laiha prestasaun servisu ida, laiha prestasaun husi be, la sai manán-na'in ne'e ka halo nu'usá. Karik buat hirak ne'e mak halo ita-nia governu mós sei tetu bá tetu mai, atu be apoiu orsamentu ka halo nu'usá. Oh, ne'e federasaun hotu-hotu hanesan. Balu hetan. Balu hetan. Ami lakohi temi balu ne'e hosi modalidade ne'ebé, maibé sira hetan, kuaze hetan beibeik. Só karate de'it maka ami kona atu ami-nia proposta ba governu osan laiha, depois, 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 to'o agora. Até ida-ne'e ba agora, ami husu la barak ida, misalnya tanba husu uitoan, para ema na'in-tolu de'it, atleta na'in-rua, ho treinadór ida. Sira na'in-tolu de'it para bá reprezenta Timor-Leste, maibé to'o horisehik, ha'u kona simu informasaun husi parte governu, dehan katak, husi parte polítika na'in sira dehan katak agora seidauk bele apoiu. Entaun ne'e maka ami la problema, ami toman tiha ona, ami toman tiha ona ho governu la apoiu ami-nia federasaun rasik ba internasionál. Maibé ami la nega katak nasionál ho ida ne'ebé maka joga multi game, ba ne'e kan modalidade hotu-hotu ne'e ami la nega. Maibé ba rasik ami-nia federasaun ba Ázia no Sudeste Aziátiku ne'e, ami Ne'e só federasaun nunka, rasik. Nunka bele hetan. Nunka bele. Mas seluk hetan. Mas ami nunka halo protesta. Ne'e ita bele konsidera katak be governu rasik halo diskriminasaun. Ha'u la hatene, ida-ne'e ba iha be dala ruma bele sai Federasaun Karate-Do? Dala ruma bele sai hanesan ne'e. Ne'e depende ema nia hanoin. Mas é que sertu, ami la dehan katak diskriminasaun, maibé ami só dehan katak balu hetan, mas ami labele hetan. Husi federasaun rasik ne'e. Governu, mas ba, nunka hetan, beibeik kona nunka hetan. Padahal ami Timor-Leste lori ona medalla lubuk ida, reprezenta Timor-Leste. Medalla lubuk ida. 90 e tal tiha ona. Medalla tiha ona, sin. Mas ne'e sura ho be osan mean, osan mutin, no preta sira-ne'e, osan metan sira-ne'e. Ya. Maibé nafatin ita-nia governu be la tau matan. Sin. Sin. Husi atleta hirak ne'ebé konsege partisipa no eventu be nasionál, internasionál sira-ne'e ne'e, ne'e iha balansu entre atleta feto ho atleta mane ka lae? Sin, partisipasaun iha jogu sira-ne'e, ne'e depende ba nia klase. Klase ne'ebé maka ema husu, maibé kada, kuaze nia klase ne'e hanesan, iha mane la, mas depende ita mós haruka ema bá ne'e kan, ita mós iha kualidade, atleta nia kualidade. Poténsia ne'ebé mak ita bele manda la'ós klase ne'ebé iha hotu haruka, maibé ita haree ida ne'ebé mak ita bá ne'e, pelumenus lakon mais jogu ne'e ho di'ak, lakon ho dignidade, la'ós lakon ne'e, lakon aat liu ne'e. Tanba ne'e maka ita haruka ema ne'e, tuir klase ne'ebé maka ita sente katak ida-ne'e bele, para bele bá reprezenta Timor-Leste. Mas maioria durante ne'e feto partisipa ka lae? Partisipa, sin. Atleta feto. Sempre, sempre. Depois sira be, balu be, husi atleta feto ne'e, keta balun hetan mós osan, maioria, medalla osan mean ruma. Sin, maioria husi ami-nia sai ne'e, barak ne'e, feto ho mane kuaze atu hanesan. Hetan medalla kuaze atu hanesan. Medalla sira mensiona ne'e, kuaze atu hanesan. Sin. Sin, agora medalla sira-ne'e tau iha ne'ebé? Kuandu partisipa kompetisaun champion sira ne'e kan medalla ba indivíduu. La'ós rai federasaun. Nia federasaun manán naran, mas medalla ne'ebé maka nia hetan ba nia rasik. La'ós ba atleta nia rasik. Sin, la'ós mai medalla tenke entrega fali ba federasaun, lae. Tenke ba federasaun, ba governu lae. Nia mak kompete, nia mak hetan, nia mak tenke tau iha uma. Sin. Entaun federasaun hetan saida? Federasaun hetan naran de'it. Hetan naran. Naran de'it, sin. Ne'e mós governu, se ami hetan medalla, governu, estadu, naran, Ema temi. Naran boot, tanba loos. Ita kuandu hetan medalla osan-mean, ita-nia bandeira sa'e ba leten. Loos. Depois ema hakarak dehan nasionál. Orgullu boot ida. Orgullu boot. Maibé, loos, prontu. Ida-ne'e maka, mezmu iha dezafiu, mas ami la nafatin avansa. Desespera ida, ami la'o nafatin. Sin, ita ko'alia kona-ba be Federasaun Karate-Do ninian. Hanesan ohin mensiona be iha difikuldade liuliu kona-ba finanseira ninian, i to'o inan-aman husi atleta mós tenke kontribui. Sá problema prinsipál ne'ebé durante ne'e husi be Federasaun Karate-Do Timor-Leste enfrenta, no oinsá maka bele be solusiona problema hirak ne'ebé mosu? Ya, problema ne'ebé maka federasaun enfrenta, primeiru maka fasilidade treinu. Ba ami dala ruma, ami treinu iha liur de'it, iha ai-hun de'it. Mas mezmu ke ami treinu iha liur ho ai-hun, mas ami hetan buat ne'ebé maka di'ak ba Timor-Leste. Reprezenta Timor-Leste, foti nasaun Timor-Leste naran iha seluk. Difikuldade maka fatin ne'e, jináziu ba treinu, loloos treinu iha laran, dignu, maibé, prontu, kondisaun Timor-Leste mós hanesan ne'e, governu seidauk, dala ruma autoriza? Seidauk, la'ós autoriza lae. Tanba federasaun barak, dala ruma ita autoriza, fatin mak la sufisiente. La sufisiente ba karate. Karik mós iha planu ba oin karik be iha apoiu ho governu tuirmai keta iha karik atu harii ita-boot sira-nia be fatin ezersísiu ninian ka oinsá? Sin, naturalmente organizasaun desportu ne'e hanesan asesores ba governu, governasaun ida. Konkorda. Agora, kona-ba fasilidade ne'e, ne'e kompeténsia governu nian. Bainhira mós sei halo ne'e depende governu. Federasaun ne'e uza de'it. Tanba hanesan asesores, oinsá mak prepara atleta, uza sasán sira-ne'e ho di'ak para bele partisipa iha eventu internasionál sira hanesan ne'e. Ne'ebé, hanesan fasilidade ne'e kompeténsia ba governu bainhira mak atu halo, ne'e ita la ezije, ne'e depende ba planu governu nian. Maibé pelumenus ita-boot sira be hato'o ne'e ita-boot sira-nia pedidu ka be proposta tanba liga ho atleta karate-do ne'ebé durante ne'e hatudu mós sira-nia prestasaun, sira-nia kualidade iha nasionál, internasionál. Nafatin husu ba governu oinsá maka bele be prepara fatin ida dignu hodi sira bele be treinu, ezersísiu ho di'ak. Ne'e ba futuru mai ne'e, bainhira kuandu ita haruka ita-nia atleta sira ba ne'e, sira mós ita bele dehan preparadu muito bem. Ami tinan barak ona sempre hato'o ami-nia rekomendasaun, karik ita karik presiza ita-nia atleta sira-nia ba para hetan prestasaun ne'ebé di'ak, tuir ita-nia hakarak, tuir ita-nia hanoin, ita presiza fatin. Fatin para treinu ba kada modalidade, la'ós karate de'it. Indoor ne'e kan iha karate, iha silat, iha taekwondo, iha boxing, iha badminton, iha voli, iha basket, ne'e uza gedung. Sira-ne'e uza hotu gedung. Agora, se gedung hanesan jináziu hanesan ita-nia daudaun agora iha la besik Palásiu sorin ne'e. Ne'e ita dala ruma ita uza hadau malu. Hadau malu. Sé maka bele uza uluk. Ita uza uluk labele. Tanba ne'e maka ami sempre rekomenda katak karik Dili laran ne'e presiza jináziu ne'e tolu hanesan ne'e. Para ita bele halo. Maibé prontu, ida-ne'e ita tuir fali planu ka polítika governu nian, oinsá maka ba haree tau matan ba desportu ne'e importante ka lae. Ne'e ita sei hatuir de'it saida maka governu hakarak halo. Sin, nafatin fila fali kona-ba be preparasaun atleta hodi ba partisipa iha kampionatu internasionál ASEAN ninian iha Tailándia ninian. Aleinde ezersísiu fíziku, karik mós iha ezersísiu seluk ne'ebé husi parte federasaun prepara mós ba ita-nia atleta sira molok sira desloka ba Tailándia? Sin, naturalmente, hanesan ohin dehan katak ami prepara atleta ida reprezenta Timor-Leste ida. Sin. Maibé tanba atleta mós iha ninia konviksaun ida katak nia ema atleta hakarak lori Timor-Leste naran, nia treinu ho nia vontade tomak, dala ruma ami la fó han tan, nia han rasik nia uma, mai treinu, depois fila, nia bee mós ami fó, tanba hotu-hotu hakarak oinsá maka bele lori Timor-Leste naran. I aleinde preparasaun ba fíziku, tékniku, ida-ne'e maka importante kompetisaun nian. Depois husi parte federasaun, oinsá maka se ita prepara atleta, saida mak ita presiza ba sira. Ne'e maka oras daudaun estrutura prepara hela, buka hela, oinsá maka bele tanba sira-nia deslokasaun ne'e presiza sosa billete, ninia alojamentu sira, depois konsumu sira. Ida-ne'e maka oras ne'e ami buka hela, ami fiar katak semana laran ami sei bele hetan apoiu husi ema sira. Buka hela, maibé tempu ne'e la'o ba daudaun. Mas dia 24? 22 tenke sai. Oh, 22 to'o sai ona 27. 27. Sin. Wow, semana ida. Semana ida iha ne'ebá. Loos. Maibé agora iha hela prosesu ida buka be. Sin, tanba buka hela halo, oinsá mak ita bele ko'alia ho ema, bele apoiu ita. Ami fiar katak ami sei bele hetan osan mós. Ema ne'e sé, ema ne'ebé ita-boot sira be komesa halo instituisaun balu ne'ebé maka iha relevante ho desportu, ne'e mós ami hetan apoiu ho ema indivíduu sira balu, depois ho ami federasaun rasik mós, membru sira mós tau, depois inan-aman mós tau, i até atleta rasik mós tau. Ne'e katak domin ba Timor. Loos. Ya, ita, señora sei katak buat tuku malu ne'e, bele dehan katak ne'e risku ba nia an rasik. Loos. Bele tohar, bele mate. I ami karate enfrenta dala iha 2003, ami-nia atleta feto ida partisipa iha SEA Games iha Vietnam. Nia tama ospitál. Tanba tuku malu, tebe malu, tama ospitál. No iha 2009 ida iha Laos, SEA Games, ne'e mós tama ospitál. Para defende de'it Timor-Leste, ho bandeira Timor-Leste. No ikus liu, iha 2014, iha Koreia do Sul, ain tohar. Maibé, prontu, ami la ezije governu tau matan ba ami, sira bá reprezenta Timor-Leste. La'ós lori sira-nia an, sira lori sira-nia an, maibé la'ós ba nia indivíduu, sira indivíduu, nia la'ós ema estúpidu, bá hakarak halo tohar nia an. Maibé bandeira Timor-Leste. Maibé tanba bandeira nasionál, tanba ita-nia povu Timor-Leste ne'e, nia fó an ba nia an, atu bele tohar mós nia simu. Ida-ne'e maka karate hatudu ona katak ami atleta ne'ebé maka bá kompete hanesan ita-nia uluk, ita-nia aman sira iha ai-laran, balu bele mate tanba rai ida-ne'e. I ikus fali mai, atleta sira balu tohar tanba rai ida-ne'e. Atu bele halo rai ne'e, nia naran ne'e moris ba nafatin. Entaun, be fatin tolu ne'e mak atleta na'in tolu ne'e konsege be hetan. Ida tohar ne'e mane, na'in rua tama ospitál ne'e feto hotu. Feto hotu. Sin, feto hotu, sin. Maibé ikus mai sira be rekupera. Rekupera, di'ak, la problema. Oke, ita liga fila fali kona-ba, hanesan iha ita-nia diskusaun antes molok ita-nia programasaun hahú, katak sei mós realiza Xanana Cup ninian, ka Taça Xanana ninian. Karik bele esplika uitoan kona-ba jogu ida-ne'e? Di'ak, obrigadu. Taça Xanana Cup ne'e istória ida. Ami halo Xanana Cup, la'ós tuur-tuur halo de'it. Temi nia naran halo de'it. Lae. Ami iha 2008, kuandu ami atu arranka ba Malaysia, ba tuir Junior Championship ida iha Malaysia. Ha'u rasik maka hasoru ita-nia avó Xanana, momentu ne'e masih Primeiru-Ministru, iha tempu 2008 ne'ebá ne'e. Ha'u husu ba Sua Exelénsia nia, Sua Exelénsia, ha'u hakarak atu halo taça ida ho naran Xanana. Ne'e istória. Nia dehan mai ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u depois ema troka ha'u halo nu'usá? Ha'u dehan ha'u la uza ita-nia kargu Primeiru-Ministru. Ha'u uza Xanana. Hakarak karate ne'e moris iha Xanana. Tanba ne'e maka Sua Exelénsia ita-nia avó Xanana agora daudaun, nia rasik deside katak prontu ha'u hatán imi bele halo. Entaun, primeiru kampeonatu Xanana Cup ne'e ami halo 2009. Ne'ebé maka hetan partisipasaun másimu husi ita-nia avó Xanana rasik. I to'o agora, ida-ne'e ba dalan neen ona. Tanba ne'e maka istória Xanana Cup ne'e la'ós tuur-tuur halo de'it, maibé ami hetan autorizasaun husi ita-nia avó Xanana, maka ami halo. I agora daudaun ami preparasaun ba Xanana Cup ne'e, loloos ne'e, ida-ne'e ba dala hitu, maibé tanba iha 2021 ita tama iha Ne'e agora ba dala hitu nian, ne'e? Agora ba dala neen. Oh, dala neen. Loos ne'e ba dala hitu, maibé tanba dala neen, loos ita sei realiza iha 2021, maibé tanba iha tempu ne'ebá ita tama iha COVID-19, ne'ebé la bele halo buat ida. Entaun foin maka loos tinan kotuk, maibé tanba iha tinan kotuk ami-nia proposta tama, la hetan aprovasaun, i tinan ne'e maka ami hetan orsamentu, apoiu orsamentu husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, liuhusi KRAM. Ne'ebé maka tau ba ami, ya, atu realiza Kampeonatu Nasionál Xanana Cup ba dala neen ne'e. I Kampeonatu Nasionál Xanana Cup Senior ba dala neen ne'e sei partisipa husi Asosiasaun 13. Asosiasaun 13. Ne'e kompostu husi atleta hamutuk kada munisípiu ema na'in 10, feto lima mane lima. Ne'e mai la iha feto uitoan mane uitoan, ne'e tuir nia klase. Ne'ebé feto lima, mane lima, ne'e kuaze 50% hanesan de'it. Entaun iha be balansu, entre balansu feto ne'e, mane. Balansu ne'e, mai balansu, labele ó feto na'in-rua de'it lae, tanba klase ne'e, iha hanesan hotu. I ho ofisiál ida ho treinadór. Entaun kada munisípiu, ema na'in 12, sei tun mai Dili, iha mai nia laran, ne'ebé mak ami-nia pedidu hatama tiha ona ba iha Ministériu Juventude e Desportu, kona-ba jináziu ne'e, hetan ona aseitasaun katak 24 to'o 26 ne'e ami bele halo. Oh, ne'e maka realiza iha be jináziu, eh? Jináziu, sin. Tanba ne'e maka ema ne'ebé sei partisipa ne'e, além de ho sira mai husi munisípiu, ne'e ho árbitru, ho komisaun, ami por volta de 190 e tal pessoas mak sei 190 e tal, sin. Kuaze ke 200, Sin, kuaze 200 pessoas, sin. 200. Agora, oinsá ho be, sira, ho orsamentu, sé mak finansia? Sin, tanba ne'e oinsá dehan katak iha tinan ne'e ami hetan apoiu husi MJDAC, liuhusi CRAM, ho orsamentu ne'ebé maka hamutuk 17.500 dólar amerikanu. 17.500. Ne'e husi MJD? Sin, MJD, sin. Mai liuhusi CRAM, orsamentu ne'ebé maka liuhusi CRAM. MJDAC, MJDAC. MJDAC. MJDAC, ya. Sin. Ne'e hamutuk, ne'e para atu horisehik nia transporte husi munisípiu mai Dili, mai ba sira-nia konsumu iha Dili. Mas ironi uitoan tanba be, ba Xanana Cup, parte governu be apoiu orsamentu, mas bainhira atu tuir kompetisaun iha internasionál, governu la iha osan. Ne'e ita sente be ladún justu, eh? Ladún justu. Sin, mas be, ida-ne'e mak realidade. Realidade. Realidade, ne'ebé mak ida-ne'e mak realidade, ha'u la hatene, talvez sira dehan hein lai, hein lai, depois, pas tinan oin ba mak husu tan fali fó, mas naturalmente, ami-nia federasaun rasik seidauk hetan osan apoiu ba ami-nia federasaun rasik. Sin. Nafatin ho be Xanana Cup ninian. Tanba hanesan ohin mensiona katak husi be munisípiu sira mós sei tuir, sei tun mai hotu. Agora oinsá maka ita bele akumula atleta husi munisípiu sira-ne'e ho ninia treinadór, ho ninia be arbitrajen, eh? Sin. Di'ak, ninia, ami agora prepara hela regra sira, regra sira ne'ebé maka hahú ohin, tenke distribui ona, tanba horisehik ami rona informasaun husi MJDAC, katak data ne'ebé ita-boot sira propoin ne'e bele. Tanba ami labele manda uluk informasaun ka regra sira ba antes fatin. Ami ta'uk mak ba tiha, depois fatin la konsege, depois sira tun mai ita bele halo. Tanba ne'e maka konfirmadu ona katak ami halo dia 24 atau 26, ami manda ona sasán hahú ohin, manda ba sira. I tanba loron tolu, entaun. Sin, tanba ne'e maka komisaun organizadora só prepara de'it maka osan transporte ba mai. Munisípiu, Dili munisípiu, no mós osan ba alojamentu, hanesan hela, ami toman tiha ona, baibain entaun sira mai hela sira-nia maluk sira Dili, depois balu ami buka oinsá mak bele tau iha fatin ne'ebé mak iha jináziu ne'ebá ne'e, kuartu barak, ami bele hola kolxaun, tau sira toba iha ne'ebá. Mas dala baibain balu mai hela sira-nia maluk sira uma mai. Ya. Mas iha tinan hirak liubá, iha 2000 hirak liubá ne'e, 21, ne'e ami halo junior, ne'e sira mai sira hela, ami halo tau iha hotel, ne'e ami tau sira iha hotel, maibé agora osan la to'o para tau hotel. Agora ne'e be klase saida, ke kategoria saida? Ne'e senior de'it. Oh, senior nian. Senior de'it, sin, ne'e senior de'it. Oke. Entaun ida be atu ba rai-liur ne'e mós? Ne'e mós senior de'it. Ne'e senior hotu. Senior, sin. Mas durante ne'e husi parte be, husi klase ka husi kategoria junior ka be, labarik balun partisipa ona ka lae? Hanesan ohin dehan katak partisipa ne'e, husi ninia kategoria maka kadet, junior, senior. Ne'e sempre partisipa hotu. Ba hotu rai-liur ona. Sin, tanba medalla sira ne'ebé ohin ha'u dehan ne'e, ne'e kompostu sira-ne'e hotu kedas. Kategoria labarik ki'ik, labarik junior ho senior sira. Senior sira. Sin, mas maioria ne'e, ida ne'ebé mak hetan be medalla barak liu? Ne'e, senior. Senior barak liu. Senior barak liu. Oke. Oinsá ita-ninia rekomendasaun ba ita-nia parte governu bele tau matan mós ba iha dezenvolvimentu, liuliu atleta sira, kondisaun Federasaun Karate-Do ninian, hodi ba oin ne'e ita bele prepara di'ak liután ita-nia atleta sira, nune'e bainhira kuandu be tuir kompetisaun internasionál karik ita-nia atleta sira mós preparadu tiha ona. Sá rekomendasaun ita-boot hakarak hato'o ba ita-nia governu liuliu ministériu relevante? Ya, rekomendasaun hanesan liafuan bahasa dehan, bolu saida, Ita hakarak han ikan boot, maibé ita lakohi kaer. Ita kaer, maibé ita tau lasu. Entaun se ita hakarak ikan ne'e hatatan ne'e, tau buat ruma para ikan ne'e bele mai han. Tanba ne'e maka, se ita hakarak han haas ne'ebé di'ak, fuan boot, presiza tau estrumu. Loos. Tanba ne'e, ne'e ligasaun ho medalla. Se ita hakarak presiza medalla ne'ebé mak osan-mean, ita tenke investe. Loos. Investe ne'e, ida investimentu ne'e ba atleta, treinadór. Se atleta ida, ita hakarak husu medalla, maibé ninia kondisaun, nia bá tiha fila mai, nia toba árbitru, la tene, la perdedu iha ne'ebé. Depois, iha ona eventu, ita bolu sira mai. Sin, sin. Ida-ne'e maka rekomendasaun ba governu atu tau matan di'ak ba atleta sira, se atleta ne'e ita fila mai, ita tenke haree sira didi'ak, oinsá mak kontinuasaun treinu hanesan ne'ebé. Tanba se ita treinu ema ne'e sai enerjia. Se nia enerjia nia sai treinu laran, depois nia fila bá nia han kanku. Ne'e mós problema ida. Tanba ne'e maka ami sempre ko'alia governu katak oinsá maka ba oin governu bele investe ba federasaun sira liu ba atleta sira. Atleta sira. Ida-ne'e mak importante. Depois oinsá maka sira bele akumula iha fatin ida. Sin. Ne'ebé governu ne'e bainhira kuandu be atleta sira-ne'e atu bá rai-liur, ita la presiza ona bolu sira iha kada ida-idak nia uma. Sin, ita fó ezemplu hanesan Indonézia. Indonézia ne'e mak bolu pelatnas ne'e. Sira-nia fatin ne'e, sira-nia atleta ne'e, kuandu bá partisipa eventu internasionál ruma, mai sira fó sira fulan rua iha uma de'it. Depois fulan rua hotu mai tama, ó-nia servisu mak ne'e. Treinu, bá eskola, ou bá servisu. La halo buat seluk. Fulan-fulan simu osan. Agora, bainhira maka Timor atu halo hanesan ne'e? Se halo hanesan ne'e, ha'u fiar katak ita, ba oin ita mós sei bele hatuur presaun desportu. La'ós karate de'it, hotu-hotu sei la'o di'ak iha Timor-Leste. Entaun durante ne'e ita-nia atleta sira ne'ebé ita haruka sira bá ona rai-liur, hetan ona be medalla sira-ne'e. Bainhira presiza mak be sira mai treinu, hotu tiha sira fila ba ida-idak nia hela fatin, depois la preokupa sira han ne'e saudavel ka lae, Sin. iha nutrisaun ka lae. Durante ne'e federasaun tau matan ba atleta sira-ne'e oinsá? Sin, federasaun la iha fundus para atu bele haree sira. Maibé federasaun só tau atensaun oinsá maka sira tenke kuidadu sira-nia an. Maibé naturalmente agora daudaun la'ós de'it karate, atleta kuaze, atleta nasionál ne'ebé maka reprezenta Timor-Leste, oras ne'e ema buka servisu hotu. Ita labele dehan, labele buka servisu. Tanba ita la fó han sira, ita la fó osan ba sira. Ne'e só atu bele halo ne'e, só governu bele halo. Agora daudaun, por ezemplu, atleta karate nian na'in hira mak agora bá tiha ona servisu iha Austrália, balu iha Irlandia, tanba nesesidade ba sira-nia Tanba moris. Governu la tau matan. Tanba la iha, la, sin. Tanba ne'e maka ami labele dehan, ó labele bá tanba ó atleta nasionál, hotu sé mak atu fó han. Tanba nia mós ema, i nia mós iha tenke han, nia Nesesidade. presiza atu hola buat ruma, ne'e, ida-ne'e maka oras daudaun ke ita enfrenta hela difikuldade ba atleta sira. Entaun ita presiza buka foun. Buka foun ne'e la fasil, ema ruma atu sai kompete ba internasionál, la'ós ohin treinu aban bá ona. Ne'e presiza tempu ne'ebé naruk tebes. Ne'e maka ita agora hetan difikuldade ba atleta ne'ebé maka agora sira ne'ebé di'ak loos, hetan medalla, depois agora sira tenke bá buka servisu ba sira-nia an. Mas pelumenus be molok sira bá semana ida ou be semana rua hanesan ne'e ne'e, presiza be akumula sira iha fatin ida ka lae? Sin, naturalmente, kuandu halo preparasaun ne'e, ne'e sempre, dala ruma fulan tolu, fulan neen, maibé ne'e eventuál de'it. Hotu sira bá, fila mai hotu ona. Hotu ona. Nah, loloos hanesan ha'u dehan katak Indonézia ne'e, ne'e fila mai di asrama kan, di asrama kan. Ne'e mak tanba to'o agora ita-nia governu hanoin hela atu dehan atu halo asrama, mas la hatene bainhira maka bele halo. Mas governu, nono governu ka, no governu antes sira-ne'e? Ha'u hanoin planu ne'e komesa governu anteriór ke sétimu governu besik mai ne'e hala'o buat sira-ne'e. Prepara halo, só ke dala ruma tempu ne'e mak, ou polítika karik ne'e mak seidauk bele para bele halo sasán sira-ne'e. Mas ha'u fiar katak nono governu sei bele halo buat sira-ne'e. Agora atleta na'in-rua be ho treinadór ida atu bá ne'e ne'e, atleta na'in-rua ne'e feto ka mane? Atleta na'in-rua atu bá ne'e, agora daudaun mane na'in-rua. Mane na'in-rua. Ida naran Bartolomeu Freitas de Araújo. Nia sei joga iha ninia todan menus husi 60 kilograma. No ida, Olívio da Conceição, nia sei joga iha todan 55 kilograma. Organiza ona, ba. Oke. Sira-ne'e bá tuir ona be eventu nasionál, internasionál? Ida Bartolomeu tuir bek ona. Ida fali foun tanba ami presiza atu la'ós sira bá tenke buka fali ema seluk bá, para nune'e asegura malu. Karik ida la iha, ida bá ona fali. Tanba ne'e tenke promove sira seluk mós tenke bá hotu. Kadernisa mós. Kadernisa, sin, kadernisa sira. Se ita hein de'it to'o nia katuas tiha, nia katuas, depois nia be sai tiha. Sai tiha, ita. Entaun tenke halo koordenasaun, ba oinsá maka se nia tun, nia sai kedas. Entaun tenke haruka sira-ne'e bá para hetan esperiénsia ruma, nia bá para bele mai kontinua treinu ho di'ak. Entaun agora atleta na'in-rua ne'e iha ne'ebé? Atleta na'in-rua ne'e agora seidauk, sira hela iha sira-nia uma rasik. Depois no loraik sira treinu, sira treinu mak ne'e rasik mai hotu ne'e. Treinu ne'ebé mak hetan sertifikadu mundiál. Só nia de'it mak bele lori atleta, la iha ema seluk. Tanba ne'e maka oras ne'e mak fó treinu hela iha sentru treinamentu iha Delta. Iha nia uma rasik. E treinu nia uma rasik. Só nia mak iha fatin ne'ebé mak natoon para fó treinu nia atleta. Entaun treinadór treinu ninia atleta iha ninia uma rasik. Sin. Tanba la iha fatin. La iha fatin para atu fó treinu di'ak. Ida-ne'e maka durante ne'e muda. Durante ukun an to'o ohin loron ne'e ne'e, treinadór treinu ninia atleta ne'e iha ninia uma de'it. Preparasaun atleta nasionál ne'e iha nia uma, mas treinu baibain ne'e, iha balu treinu iha jináziu, balu GMT ne'ebá, balu iha Lahane, Becora, Comoro, ne'e ema bolu ranting ka, ninia klubu. Oh, klubu. Ne'e iha ne'ebá, mas ida ba atleta nasionál ne'e tenke nia uma treinu, i fó treinu iha nia uma rasik. Espasu mais ou menos 8 vezes 4 ida hanesan ne'e. 8 vezes 4. Ne'e para bele, nia bele tau ema másimu ne'e 10 pessoas de'it. Sin, ne'e tanba tuku malu ne'e. Tuku malu, sin. Tuku malu tenke book an, book an. Ne'e presiza be espasu ida ne'ebé natoon para. Prontu, ida-ne'e maka esforsu ne'ebé federasaun halo. Ami mós agradese tanba treinadór ho nia inan-aman bele oferese fatin ne'e ba ami. Mezmu ami la selu, federasaun la selu, maibé prontu. Ida-ne'e maka ami-nia esforsu oinsá mak ko'alia ho ema para bele. Entaun treinadór ne'e durante ne'e ne'e sira oferese fó treinu atleta sira-ne'e gratuita ka ou federasaun selu sira? La selu nada. La selu. La selu. Ne'e nia fuan boot, treinu, nia talentu ne'e boot ne'ebé nia hetan, nia hakarak fó ba ema seluk, hodi reprezenta Timor-Leste ba rai seluk. Ne'e ke, i ainda mais inan ho aman ho treinadór, sira-ne'e membrus karate hotu. Inan, aman, oan, hotu ema karate hotu. Tanba ne'e mak sira hanesan oferese nia fatin, uma para fó treinu ba sira. Maibé ikus mai ne'e, kuandu bá partisipa ne'e, ne'e nasaun mak naran, naran boot, la'ós inan-aman. Loos. Inan-aman naran mós, naran mós maibé, naran ko'alia, oh, João, nia oan mak lae, loos, mas governu, bandeira sa'e, governu, estadu ne'e naran boot iha rai seluk. Ya, entaun ida-ne'e mós be, ita bele dehan sira erói ida. Erói ida, sin, erói iha be área desportivu ninian. Tanba bainhira sira halo preparasaun, governu la tau matan. Sin. Mas bainhira sira tuir kompetisaun internasionál ka nasionál, hetan medalla ruma, ne'e la'ós sira mak be naran boot, maibé nasaun. Sin. Tanba agora partisipa daudaun agora ne'e kompostu nasaun 11. Oh, nasaun 11. Sin. Bolu hanesan aziátiku ne'e, aziátiku ne'e kan, ne'e 11 nações. Ya. Maka sei partisipa ne'e. Oh, oke. Pergunta ikus. Ita ninia mensajen ba ita ninia maluk atleta sira, i atleta em geral, i liuliu atleta na'in-rua ne'ebé sei partisipa iha eventu internasionál iha Tailándia, iha fulan nia laran. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba atleta sira ne'ebé Timor laran tomak, liuliu oras ne'e sira iha munisípiu, preparasaun halo di'ak, prepara halo di'ak ba, hodi mai kompete iha Xanana Cup, no mós ba sira na'in-rua ne'ebé maka atu ba partisipa iha Southeast Asia Championship iha Tailándia, treinu ho di'ak, atu reprezenta Timor-Leste iha ema nia rai. Atu treinu ho dixiplina, ho responsabilidade, atu bele ba reprezenta Timor-Leste. Obrigada, señór, ba marka prezensa ona iha ami-nia estúdiu iha Televizaun Timor Post i partilla ona informasaun sobre preparasaun atleta karate-do molok ba partisipa iha eventu internasionál iha Tailándia. Obrigadu. Obrigadu mós ba Timor Post ne'ebé bele konvida ami mai iha média. Oke. Obrigada. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál Hanesan ohin ita-boot sira akompaña esplikasaun kona-ba preparasaun atleta karate-do ne'ebé iha tempu badak sei bá partisipa iha eventu internasionál iha Tailándia. I hanesan ita-boot sira mós akompaña katak Federasaun Karate-do, mezmu ke sira eziste tinan barak ona, maibé to'o ohin loron ita-nia governu seidauk tau matan ba iha federasaun ida-ne'e, i liuliu ba ita-nia atleta sira. I furak liután bainhira ita-nia governu tau matan ita-nia atleta sira, oinsá maka sira bele prepara an di'ak liután molok bá partisipa iha eventu tantu nasionál no mós internasionál. Tanba bainhira kuandu atleta ida nia bá partisipa iha eventu ida, nia hetan medalla, tantu osan-mean, osan-mutin ka osan-metan. Ne'e la'ós atleta ida-ne'e mak naran boot, maibé ne'e reprezenta nasaun. Tanba ida-ne'e, ita fiar katak ita-nia governu ba futuru bele tau matan di'ak liután ba ita-nia atleta sira, i ba iha modalidade desportivu hotu ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Tanba atleta nasaun, atleta sira, sira maka hanesan futuru ba nasaun ida-ne'e ninian. Bainhira sira bá rai-liur, sira la'ós reprezenta sira-nia federasaun, sira la'ós reprezenta ba sira-nia an, ka ba sira-nia família, maibé reprezenta nasaun Timor-Leste, lori bandeira RDTL iha ema nia nasaun. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ami-nia programa Bainaka Espesiál, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o agradese wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.